Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангур ва боғ. Имрӯз 4 августи соли 2023 мебошад ва ман омадам назди акаи ҳоҷи Шариф. Мо акаи ҳоҷи Шарифро табрик мекунем, чунки онҳо як ҳафта пеш ҳоҷӣ шуда хонаи худоро зиёрат карда омаданд. Табрик акаҷон. ҳоҷи ака кор мекунанд дар пажӯҳишгоҳи علمی تحقیقاتی خوجگی جنگل و اساسی وای شما چی است؟ سوهای پیسته پروری. همدوران عزیز من حاضر در حجره کوری حاجی شریف اکم قرار دارم. فامیلیتون چی بود اکا جان؟ شریف. اکای شریف حاجی شریف قرار دارم و یک چند پیسته ها با نام هایشون مونده در حجره کوریشون بود. من بالا میز گذاشته بنوار گرفته شدم. سر میکنیم از این طرف دست راست. شکل تیمور ملک من این چهارمده شکل تیمور ملک بود است. شکل واسه و انا با شکل واسه بهترین من کلان بود است. این شکل واسه اکای حاجی شریف. استاد شما گویید که همین پیسته ها از کجا آوردگی هستند؟ این کابینت شما در اینا برای چی نگاه داشته می شوند؟ تشکر آقای اسکندر که شما با جای کاری ما تشریف کردید. رحمت. برای تبریکاتون رحمتی کلام من از خدای تعالی آرزو میکنم که تمام مردم تاجیکستان نصیب زیارت خانه خدا گردانند. رحمت اکا جان. من در پژوهش علمی تحقیقاتی 13 سال میشد کار میکنم. رویه کاری من اساسا پیسته پروری است. از همه سال در اساس برنامه و نقشه کاری ما کارهای خودمان رو برای میمونیم و وابسته به همون نقشه کاری هر سال از جنگل های خودروی باغ‌ها و پلانتاسی‌ها شکل و نوع‌های بهترینی دریافت کرده از همون ناحیه‌ها آنها رو می‌آموزیم از جهت هم خصوصیت‌های بیولوژی و مورفولوژی و دیگر پایه‌ای که هست آموخته. بعد ما این شکل‌ها رو در باغ‌های کلکسیونی داریم، یعنی تکیه‌گاه‌های علمی تحقیقاتی. در این تکیه‌گاه‌های علمی تحقیقاتی ما از همون درخت‌های شکل‌های بهترینی که از پیسته‌زارهای خودروی یافتیم دسترس کردیم از پلانتاسی‌ها و باغ‌ها آورده در اونجا ما پیوند می‌کنیم و با همین راه ما این شکل و این نوع‌ها رو در اونجا زیاد می‌کنیم و مقصدی اساسی ما این است که همین شکل و نوع‌های بهترینی که آینده داره که در جمهوری داریم با راهی وسیع در استحصالات جاری نماییم. رحمت اکن حاجی اکا من همین یکی از نوع‌های شکل واسع بود است. بینید که چقدر کلان دونه ها هست. از همین حوض باغ ها هست می در ما وجود دارد. از همین این واسه یک است بفیدم واسه یک است. ما این پیسته ها رو از جمعیت دارای مسئولیتش محدودی خصوصیت نوحه واسه دریافت کردگیم و در این جمعیت دارای مسئولیتش محدودی خصوصیت نوحه واسه زیاده است 50 هکتار پیسته زار ها است، باغ پیسته هست و این نوع این شکل این پیسته ها در اینجا یک 15-20 درخت است، نیول است و این از دیگر شکل و نوع‌هایی که ما آموختیم با خصوصیت‌های خاصی فرق کنندگی خودش فرق می‌کند. مثال یک دانه همین یک دانه همینی که ما می‌گیریم شما یک دانه همین دو از 115 گرم وزن دارد یک دانه همین. خب خندونیش 80%، یعنی از همین 100 دانه پیسته ای که
мавҷуд аст 80 та ҳамин шодагӣ мешукуфад хандон. хоб баромади мағзш бошад 51%. агар фарз кардем ки мана ҳамин 2 грамм бошад 2 грамм бошад 110 граммаш ин мағз аст. 1 грамму 1 граммаш ин мағз аст ки ин хуб аст. хоб ба ғайр аз ин мана ҳамин ҳосилнокӣ хуб ҳам дорад. яъне аз 1 гектар мо аз 1 дарахт 18 кило писта гирифтем. офарин аз 1 дарахт. хоб ба ғайр аз ин мана ин восе 1 буд, мана ин восе 2 аст. инаш бо айнаша калон ку ин восе 2 аст. мана бинед инаш бо айнаша калон ин аз ин ҷиҳат фарқ мекунад. ин агар ин паҳам бошад ин дарозрӯя ҳаст. ваш дарозрӯя ҳаст. ин дарозаш яъне ки нигоҳ мекунем. ман дар инҷа дар бораи ин камакак маълумот навиштаам. хоб вазни як донааш 1.52 грамм. вазни хоб 10 донааш бошад 15.1 грамм. хоб мағз баромади мағзаш хоб 78 8.8%. яъне ин баромади мағзаш хело ҳам хуб. дар рӯзи ин набинед дар рӯзи ин донаи писта 2.3 сантиметр. ғафсияш бошад 9 паҳмияш бошад яъне 1.5. хела пистаи калон аз пистаҳои туркиям калон аз пистаҳои эрониям калон. ин мағзаша бинед ин мағзаша бинед ин мағзаш мағзои калон дорад мебинед. яъне мо ҳамин хел навъҳои пистаҳоро шаклҳои пистаҳоро аз ҷангалҳои худрӯ ё аз боғҳо ҷамъоварӣ карда онҳоро ҳаматарафо омӯхта баъд пешниҳоди хоҷагиҳои ҷангал мекунем. мана як нави дигар агар гирем аз ноҳияи Темурмалик мана бинед ин писта мана бинед ин писта вазни як донаш 1.7 грамм. ина бинед ин шакли тухм дорад кулула аст мана бинед. хоб ин 1.7 грамм вазни як дона. хоб ваяш бошад мағзаш бошад 0.8 грамм. 0.8 грамм яъне ин баромади мағзи ин беҳад хуб. мағзаш пурра мана бинед мағзаша бинед пистае аст ки пучоқаш бисёр пистае аст ки мағзаш бисёр. инҷа мо агар муқоиса кунем бинед ки ин писта дарозиш ҳамагӣ 1.7 сантиметр ё ки 17 миллиметр калтача миллиметр як дона ин агар як дона ин ина бинед ки ин бошад 2.5 сантиметр яъне 2 сантиметру 2.2 сантиметр 6-7 миллиметр калонтар аст. аз ин калонтар набинед ин калонтар не ки магар нигоҳ кунем агар баромади мағзи ин нисбати ин беҳтар аст. халқ намефаҳмад барое ки бозорда ҳеҷ ка намефаҳмонад калонашон нагирем. барои ҳаминам анами хусусиятҳои фенологии ин навъҳоро омӯхта баъд мо чихеле ки гуфтем пешниҳоди хоҷагиҳои ҷангалу шахсони инфиродӣ хулоси гап ин кулулача лекин майдача лекин мағзаш вазминтару зиёдтар назар ба оне ки ин калони мағзаш кам сабуктар. акун ҳамин пистаҳоро аз ҷиҳати қанднокию равғаннокияш чӣ хел ба чашм маълум карда мешавад ба як дидан? ин хел аниқ муайян кардан имконият надорад. барои ҳаминам мо ин маводҳое ки ҷамъоварӣ мекунем ба ташхисгоҳҳо месупорем лабораторияҳо. ба ғайр аз махсус мо ҳамкорӣ дорем бо ин корхонаҳо вайҳо таркиби мағзи инро равғаннокияшро меомӯзанд. дар таркиби ин кадом микроэлементҳо ҳаст миқдораш чӣ қадар аст
اینها رو آموخته چقدر سفیده داره، چقدر خب فرض کردیم که امینه کسلات ها دیگر وایایی که دارد معلوم کردم اتیاده معین کرده میتونم. اکا حاج شریف حاضر من این نوار رو قطع میکنم، دویم نوار رو سر میکنیم، چون که 10 دقیقه شد در فیسبوک جایگیر کردن قیمت است. حاضر بود دویم نوار رو سر میکنیم. هم دیوران عزیز دویم نوار رو تماشا کنید پس از این نوار.